bagas tikon lapas haton nonni panaterango tu perboru perboru hai perboru sabadang tu naho partu siapa musik enggak. Subuh tak saya lihat. Dia ada sakum itulah, sektor lihat. Subuh itulah. Di bagasan pertikyan oleh itu masalah situ turu hatta di lehodo tiuri pikiran di lehodo tiuri ari ima tabuni na mar kristeni sidohono name lae dohot itu nong takas jala huidahami ima marhite-hite di nama jalo pasu-pasu perbagasun sian coroni Tuhan sian amat tamadil los di bagas setikyon merdongatang yang mahita laidoh itu asang kiat me keluarga na bahagia di tonga-tongata lumubi manang di julon itu hatta songon napa kesikopon di nananang marsaulihon hamuna nanang si lianon nami ima ulus itoro rabu manang ulus patsamot itu dohot le sengaja dohu to hamion namura asa totong murari ciki dihita diantarana dua di bagas setikyon nek sahat ma pasamo totu hamuna dua molo hami do madok totong do pehuti hoton nami songon hatane upasan itu tuwe asa adur hadup kamen na batu gutun lobu adur hatiti batu gutuku korbo nang malek kudoh ibotoku saruma dua satu nomor nini satu nomor nono matutu hupa dua hali ma laido itu asa pinatikon hujur ma dijulun itapian tusiha mo mangalak sa tutong matusida pota persaulian matutu asa pitu ma ari ni minggu 30 ari ni bulan tusiha mo masaryak ka like kudo ibotoku sa tutong madidongan ni Tuhan matutu di bagasan pertikyanon pada nami naing mahami borhat lahu manguluson tulay nami do iboto nami ulus pasamoton asa anggiat manamo tinauli do manamo tinadingkan tutiki ari namang pada nami paborhat kami di bagasan uning-uningan asa wapyong kami tulay nami do iboto nami ulos pasamoton ulos nauli si gacang rabuo
Pasaha toku matuho sila sapat Pasaha toku matuho ito pinaribo Pangido atu Tuhan marhite-hite ulos pasapotong Panggiat mahis masih bacara horas-horas Dalam bengkeng salma dua hitame Anak pinung ngagabe helaku Baru kinung ngagabe marumaiku Persian juang kita diak tanah hurang Bature hita diak tanah hurang nengkar Bahong kabar siha holongan Rapang budur hita tunolok tunoloan Horas. Kamu permusik nami. Asa hupasatami ulos sela. Baik kamu musik nau partusi. Tatur somatulang. Dihelaku tabunan. Mulu marhitehon si matuamon. Boy sementara mana iba merhula-hula do. Tokka tulak, tokka. Ngadel sumiri helam. Resmi. Olo, tokka songoni. Alai pos dorohaku dihelaku. Tu hami madokot songoni. 9 tahun ma nakui ngotami hamu berkeal dohok buruku sidu. Asa dibaga seperti kenope molo sokong kami madok. Ngato hobi ujak berita naulii dan adong beke gangguan bedi hamunana dua. Marsi haholong adu hamu hubereng sapi siata. Asa dibaga seperti kenon hela dohot buru. Di haroronami bereng mar lemon. Alai dibaga seperti kenon hela dohot buru. Sungon namangguhi las nirohatta di bagasan ulamuna sadarion di namar hite-hite nong di jalo hamu. Pasu-pasu pardongan sarepion na siya bagacoron tu hatta. Hela dohok buruhu sangaja hami dohok turhami. Ima ulus na tipis. Ulus na murah. Asa totong bolosong kami madoa kahula-hulam asa muda rezeki do di hamunan. Hela dohok buru di bagasan tikyon.
asa songon nani dok ni nama dua ma nang sidohno nami. Di nama hite ulus nanak siap dohno nami tu hamu nana dua. Adong dohatan ni nama dua asa tubuan lak tubuan sikuru didolok ni purba dua. Tubuan anak tubuan boru mahamu dua. Dong amuna membebas sorma dua. Matutu. Permusik. Asa nang mape hono nami. Ulus itor orang botu hela nami. Dohot guru nami. Asa nang matutu. Mersedani roh nami sian keluarga besar putar-putar. Badamang majo, paborhat di bagasan uning-uning kami. Sadarion mati kinaburku, naikon borhat namaho, borhat maho, mangihuton helaki, sirokani tondini. Beson, sian haposon, hot mahori hatua. Say horas maho, boru hasiaku. Say ingat daripada Tupi tadi garetai ditoloni patitai tungso jadi marsirang boru hasiaku iroha tadi tuhadi tadi yang nabi na tua mo diur malak kami mangihuton lagi tubuhan anak dohot boru mahamu donganmu saur matua sai tubuhan anak dohot boru mahamu donganmu saur matua. Di bagasani kurang dope atasi pasi ngol isada sakoi na atu ho alai di bagasa pedal ngolung lelik kui pangharat tuang ngagodang liku-liku kehidupan hi ya dope hoina ni mage bebas alun bersejujur jumar hor do helakon sahata sauluak kamu masih haholongan berhipe-hipe hatani Tuhane pangidu aku Tuhanang mulut ihap kosomu kolaneu dohok bapa dope sebagai orang tua tanggung jawabmu sonari ngasa hatu nang sauto tu helakon berarti tabba dua tanggung jawabmu tapi obat orang tua nagabe si sari hononi hamga dua jadi sok helaku hubungan ison matar hela idok na tua matar helaon gabe pakemu namo beradatan unang bereng kamu nilai ni bluson mulu nilai ni pak mataron murah dong ale mulu ni tak batak gejang ko penga bahan nyon jadi honok ko pelaku pakai kamu waktu paradatan tiga adong aka ulau ni hula-hula do aka do waktu enak tutu kondo gabi bohal kamu paradatan dahelah dos roh kamu do burkon marsia jua kamu marsia minaminan hasada udah abang helah jadi kusongoni peon siang komat terhelau tuna soda di bononku tu parjujiani Horas.